A mi yin tooi teegi this particular program bee? It was Makaso first ever program shɛli o ni niŋ at Aliu Mahama Sports Stadium. Yeah, n yuli m-booni Swaleh Alhassan, Hive TV ka a nyɛ ninvuɣ so ŋun lihiri ŋɔ. Kamani zuŋɔ saha kani, you see, a nyɛ Makasio, 69 Entertainment nti tabili bɛ crew maa zaasa naŋgban yini. Di kamani di ku tu ni ti yina nti kpahiri nuu tiri ba biɛɣu kaman ku piɛla m-be a ku ni ka ti chaŋ nti kpahi Makasio gaafara ti ku kamina ni ti ti kpahi nuu ti a ka kuli. A nyɛ 69 Entertainment yaa? Bɛ crew maa ni bɛ production team maa ni ŋun kam zaasa mali hankali tɔhibu puuni n-zaŋ ti 69. Bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban mali tɛha suma pam ka nyɛ ninvuɣ shɛba ban mi entertainment din nyɛ binshɛɣu. A nyɛ music ka nyɛ yila. It is not all about ka a ku ŋmɛri hit songs, ŋmɛri hit songs, ŋmɛri hit song ka dini n-nyɛ li. To amaa sochib shɛli a ni yɛn doli yaa m-maintainiri a relevance in the industry. Saha shɛli kam zaasa di tumi ka a nyɛ ninvuɣ so ŋun niŋ ahead of the fan base. A fans maa ka a steady ba viɛnyɛliŋga ka kpahim m-bari bɛ ni bɔri binshɛɣu ka mali li tiri ba. Nyama, a nyɛ nyin baaŋa. A ni tooi kpahim saha shɛli ka a fan base na bi bɔri yila, to di tiba yila. Di pala a nyin din yi ku nyɛla yaa, man ʒi binshɛɣu pahila yila yilibu kaman mi, baŋsim kaman wuhira, hit songs kaman ŋmɛra. To at the end of the day, fan base maa bi nyɛ ti yɛn nɔni a mi. Domin shee hit songs maa definitely amaŋmaŋ mi ni baŋ ni bɛ yɛn yimi na ti gara a pa shɛli at that moment maa ka baŋ ni bɛ pun gara. So henceforth sports maa yi ti shee di naala nyin zuɣu maa. To amaa din dee yi niŋ ka di pala saha shɛli a ni kpe studio ka yirina ni bindiri shɛli la dini n-nyɛ yila. Di pa di kɔŋko zuɣu ka fan base maa dola. To a sa ti yɛn ʒimi n-vuhiri a hali ka bi lahi yiini yila ka ban na ku dola ni nyini n-ka ka bi ka, ka a mi pa bi malaika. You understand? Ni yɛri shɛm maa m-bɔŋɔ. A mi yi ni tooi teegi this particular program bee? It was Makaso first ever program shɛli o ni niŋ at Aliu Mahama Sports Stadium. Then maa ti daa mi li mi Tamale Sports Stadium. Ka o daa zaŋ li kpe ka pii yuli bolli ni 69 for Peace Concert. Ni ni tooi teegi di daa niŋla 16th August. Din ni ka mani a sani ka n ku kpe kamani Sports Stadium show n first time daa bala maa, n daa na ʒini kpe Sports Stadium show. And the rate was 15 Ghana, 30 Ghana or 15, 20 daa bala maa. Ni tooi teei lala saha maa ka irin di irin Game Boy yi daa ku gbaai. O ni yɛn dala Sevi kpa pala ŋɔ. N nabi ka pɔbi di luɣili kam zaa sa hali sankansi ka ti daa na chani ti ʒiri li na. Lala saha n daa na bi yuui tabali. So you got it? Lala particular program maa, dini n-daa nyɛ program shɛli 69 Peace Concert, dini n-daa nyɛ program shɛli din ʒi ni neesim kpɛna industry maa puuni. Lala program maa n-daa niŋ yaa ka competition in Northern music ka di labina nti niŋ tight kamani Northern music din na nyɛ ʒi n-nyɛ rivalry ni competition shɛli. Domin shee Abeyoma daa kpɛmi, Abeyoma ni kpe n-yina yaa ka di zaya ni so ku tooi kpe. Ka Makasio ŋun yɛli ni ŋun ni kpe lala saha maa naŋgban kpeen bibihi mi daa piliya. Ka sokam zaasa ʒi n-guli vi maa ni yɛn di shɛm. Ka Makasio ti yina surprisingly n-fiili Aliu Mama Sports Stadium far more than Abeyoma. Lala show ŋɔ ka ti yɛri ŋɔ. Ban be ŋmɛma naŋgban kpeeni yi be ŋmɛma naŋgban kpeeni, yi ni teei ni lala show maa ni chaŋ hali na ka ti ni ti ʒiya ŋɔ niriba pam believiri mi ni Aliu Mama Sports Stadium show single artist na ʒini niŋ program ka di kpe kaman 69 for Peace concert. You understand? Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ dali dini tahila ka n yɛla ni dini n-daa kana ti zaŋ competition na ka tahi the face of ti entertainment program nima. Lala program maa ni yaa ka di pa loori n-yɛn guuna nti zaŋ main artist maa tam a kpaaku zuɣu ka lala n-daa niŋ. Makasio mini o team ban daa mi bɛn pilaani shɛm. Ka sokam zaasa ʒiya ni amaa pa salimiya ma, salimiya ma, salimiya ma, bɛ ti yɛn nya ka Makasio yina ni wahu. Din ni kaman that was the first ever time ka ti ku nya yaa ka baangi kanna a kpaaku zuɣu ka di pala bɛ yɛn guide o mi na ti tam. Ka di pala so n-yɛn kpuɣi o tam o nyingoli bia zuɣu n-zaŋ o na ti tam. Ka di pala loori n-yɛn zaŋ o tam zuɣusaa n-guuna ka raali maa nti suugi o tam. Ka di ku nyɛla kamani yaa so n-ku ʒini tɛhili o mini o team ku ʒini tɛhili n-nabi ka yina ni wahu. Ladies and gentlemen, do you know what happened? Biɛɣu ni daa neegi, ti daa discuss li gari yuma na discuss li, a bi nya ti ni na discuss li. To lahabali shɛli din beni maa nyɛmi yaa, it is about to happen again. M build the foundation maa na, din beni nyɛla Makaso is coming out with a fresh and brand new program on the 9th of November ka pii yuli bolli ni lala particular 69 for Peace concert maa ni di reloaded. N di na bi yɛla naa domi ti di na bi kpe di t-shirts nim ni daa chaŋ shɛm. I mean t-shirt ka di mali swag. That was the first time ka ti ku nya ka liiga nima like camp ŋɔ bi liiga nim bɔŋɔ ka ti nyarili ti first time n daa bala maa ka sokam zaa sa dii niŋda ka sokam zaa sa dii niŋda ka sokam zaa sa dii niŋda hali ka Waliman nima Kawastone gba ti mali fans of Kawastone music di t-shirts nima. I mean ka small cash out. I mean that time, shout out to everyone, especially Kpalaa. Kpalaa laa saha maa, Kpalaa daa designer t-shirt nima in a whole lot. Ni bi chɛ memories ŋɔ ti ku yiɣi duu ŋɔ puuni. So din beni nyɛmi kamani lala particular program ŋɔ maa din tahila ka m paɣiri Makasu mini o sister 19 maa nyɛmi kamani tin ʒiya saha shɛli ŋɔ, we are in election year. And then laa program maa ni daa chaŋ shɛm, di ti niŋ ka bidibisi ŋɔ maa bi yina ti niŋ program. Tin zooi ka ti bɔhiri ti maŋ shɛm nyɛmi bi next program idea din ka bi yɛn zaŋ na ti niŋ. Idea ŋɔ n daa yɛli yɛli Chɔɣu Boys dabisili la dali la. Ya idea ŋɔ, the idea of the show, di chani ka ʒirila a large percentage of show maa chandi, the successfulness. So di niŋ ka a nyɛ ninvuɣ so ŋun miss idea ŋɔ, to yɛlli nyaa maa. An promote li ti tiligi gbaya ka so baɣa ka a ni. Amaa headline maa, hali caption maa, the title of the show, di na ku niŋ convincing to the people. Salo maa ni yɛn ŋmɛrila di zuɣu ka dabisili maa na bi paai. Ma ka biɛɣu kam ka ti yɛn ʒiya vurila album launch, album launch, album launch. M baŋsiri a mi ni di nyɛ kamani ma ka so yirimina with whatever album launch on 9th November, di jiri di bɛ n-be ka jiri ŋɔ maa ni pun pili shɛm maa. It tells you o mini o team bi zaŋla bɛ hankali laɣim taba ka ʒini n-gbaai ka lihiya ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, idea din ka ti yɛn zaŋ yina ni ti ti niŋ show ka salo bɔri bɛ yi bi je ka bɛ kpɛli ka yila ka o yɛn zaŋ niŋ show maa. It is about peace, it is about election, it is about Ghana, it is about the northern region. The goodwill of the fan base, it is good for them to have peace. You see, a brilliant idea. Ka m baŋsira ni ŋun kam zaa daa kpɛli ti ni ʒiya ŋɔ ka yɛn ni o bi lan kpɛri shows, o tiŋ kana dindali. Ŋun kam daa bi tooi kpe ka di nyɛla liɣiri ka o ka, ŋun kana ni o ti nya ŋɔ maa ni yɛn chaŋ shɛm. Daɣila nyin tammi ni di liiganim kɔŋko yaa yɛn short la tiŋ puuni. This is what we're talking about. This is the brilliancy we clapping for. You understand? Ŋɔ maa ka ti nyɛ ninvuɣ shɛba ban kpahiri nuu tiri maa. Dinnim ka ti nyɛ ninvuɣ shɛba ban clappiri for maa. Dinnim ka ti paɣiri maa. Din nyɛ shɛm zaa sa m-bala maa. So 9th of November, Makaso is coming out with the November to Remember show. Ka pii yuli bolli ni 69 for Peace concert reloaded. Ti mi zaa sa daa mi, I mean dinnim brother nima, senior bro nima, junior bro nima, bɛ daa mali CV nim ka wuɣiri li, ti ni daa na barila cheche. Charlie, this is going to be huge, man. We can't wait. 8 years along the line, and we are about to host the 69 for Peace concert reloaded again. Yuli m-booni Swaleh Alhassan, Hype TV m-bɔŋɔ. I mean, footages maa mini yɛlli kam zaa sa ni ku gɔrigi ni screen maa zuɣu maa. An nyɛla ka tihi din daa chaŋ shɛm. Hali Makasio appearance on that day, di daa niŋla crazy, my brother. We can't wait for 9 November. Now zaŋ ti nyɛviya yaɣa ni alaafee. Salamu alaikum. Keep watching. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Hype TV.